wodi ya INCHUNI gakubwatirana ne abisi yo mugavana bwe county ya Kisii ni goritko lya rero baikirana asenga yo mugaka Zablon Muchama ase kenyoro kia machia chimbi wodi ya INCHUNI bungenyari bari masaba na kumwagachera enyumba enegatie meroberio eyo babwata yoko ene kiabuna bakorire obuchinyumba cyobunyansi na kwagacha chinyumba chingia ase ensemeyo robote oro senchira yo wekiranu nigo twariganire na Mildred Momanyi. Omo MCA we wodi ya INCHUNI eyegotoka ase bunge ya Nyaribari Masaba Wicklyfe Siocha nigo abwatirane na abisi ya mugavana bwe county ya Kisii Arati iliokorwa obokonyi gokyase bali batali kwenyara anene mono ase okubagachira chinyumba bunenchira yokorokia obwanchani gokyase abantu bokonyora gwainse nase ekenyorokia macha chumbi imeye wodi yo ase bono eyamateyemo ere no mogoko magega yo kwagachirwa enyumba asebono omo MCA akwanira igoro yekirenga kiaye asebo igo atebana chigoikirani chira asokwene kia chipara gatia magendero ande amange na chigoikirana mabati ayo yonga nje gokorere nyombe na kiakorokwa mungina bwe governor na kimogote mungina bwe governor agitaka rugendekia bebunere goroga iga igekoria mabati 28 de wanaine mabati arenga 28 mabati arengo kwetako tikara saa 3 ane ake mabati ayana tako toka chokoni geselanti kanya korogera korwa ite me ga koruga ga chingoko esoke je maja chumbe school agende kyongendo baka police mangate ibacho ninye begete pache na ande tayari ya soki wese chirimwaro je gavana asogeti igonero ngujere korosi gwebe komo omo kinara ko basaba ga kanya go sabera kinachinji na ndi mo lemereri akino no mwana no muiborero na ndata ale mami injini mbegete birangare byi yasimore na magendero ngo bakorrande na tuwaliye ne ndikire ngatiye campaign ego randa gete ngo kore pare ko so mwaka no kabere abaga baga igamba andi kwese tinga macha chumbite bugati gendo kende yisi harare ke maene ko kuri ne skuru yo ngano zike era ninje mbarangeri bikoransira baga kabaino turego subo mumbo toke gari tumeka no nyine dispensary mwarware ruwanga yari bamonya kwambaga chindoje murakore nkiye muraboneka bebi abana barigereria website ye county gari ikira mabaga yoro mutaki muganga aro ni bagango gonya it is that way omugaka Zablon Mogere uyonyora obokonyi bukwagachirwa enyumba nigo akambu ya mono ase arorekana kogokera egetambukire ikyu ando bokonyi obukusimuga aretirega tira sobu ya mate konyora kuna ukone kale ilika urugire ngote ambu ya mono so konya kwa kuyana ndi tingote bageri yo na iwa gwanire nagoda alengeri nyakorere mirimo nase abanyakenyeroni gobo igo batabisa omogokobo ase basanga ebirengereri byabo ase boigo bamugania omo MCA goche kubanyura ase amabaga yechigasi akiyo no mogoko manene musamu minto abero muntu kirabono iga una marika machino ka kenya sana akusika bua seri bua tiro bagete obo muntu embande mwakore mirimo byano mugabo no Gavana Arati ni mirimo ya na ndi mirimo ya kwandira mukaenda kwa nyabande bo lakini msirimbono bere mali na ndi muntu tamokonya so nashukuru sana ira kwaliete ngangochore gaiga seito na yaro na ndiko turakubulia ndamange torosa ikera abantu abamba kuganeti naye no bagani kuira ni irimbu ya mona so mwana itumwa mukonyire nonye na macha mayanywe ibaga kona gokiroche ikiagera nabo atoboko na muntu atabwati bona so gokiroche ago kire toira ne irimbu ya mona nyasa ago sentata ogendere kabisa naende kuikenga kiende naende togo sikiwe kibosio nyasa kobeko sogo tajobo nyansi wasabuka ngoripotelia egetaseni kia Ndizi TV korwa ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii elietaliane Mildred Momanyi Miyamano murike
Bekia banyakonda se kaunti ya Kisii abiariganirie koika bosio bwekigambiro aso kwamereria gusegukana okoinanwa kwega siasa banyakonda kiandabuka ase serikali ye kaunti ya Kisii bakorawo no munyakirugo bo Mr Bosire nigo bono baburire mu Gavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati kobakana chibesa cyabo icibabete bagokorera emirimo. Josephat Amisi no roboti urwaso wime asentunda ende nigo abadelegate b'abanyakonda ime county ya Kisii banyarako bakomerana ise uburayibo munyakero gobosire ase banyarako bakwanira mangana baringete kati yabo chi pending bills na boigo okoina na chigasi gochia asa banyakonda ime county ya Kisii intu rero igabana abanyakonda ntuacha nande tumirane asengencho yebintu bibere ekemo pending bill na mangana ichigasi chinya aigabana tolentole na baminto uyo minto ko kwana go koliga iga uyo minta atancha secretary general uyo minto of money our coordinator chenda ya ito ibere achenda nambe yamo beni pir ama deni y'abanyakonda batanya gwakanwa emyaka ya etire namba ibere amangana y'ikigasi kiatangaso nga kikontoreta kianda kyoka kikoewa kiachenda ibere chobwate litukerio egento kene twakwanira ore ya pending bills. Pending bills jaring budgeted ngaba contractor bakanu 2022-2023 korwelio pese jinjanya wakanu wachichete chirebengi and the regime His Excellency Simbarati is sitting on that money chibese ichio tatakiti wakana ba contractor ako kwana negetasini Ndizi TV nigo abanyakonda batebire barachiko bagwikirana ase kigambiro lyogoterena koena na chigasi ochia asa abanyakonda kiandaboka ime county eyo ya Kisii oganto umerana n'abanyakonda baminto muri chamani ateba okwanira igoro yekinda twarego petition twarego enda court otenenia chi contract cha chigotebo jujo kono mondo yomo ase a constituency engima yonga Kisii county jo twara bantu kiandaboka bakoira county engima bantu kianda bakoira almost 3.4 billion ejira 30% of development ya budget ya Kisii. Number 2 bantu kianda mbaliko chikokora gazi twakorera fine tuning ya keregendo kobeka tole case una tokobeke case ekyo etutagete abantu baitu ba Gusii bonsi peace babeta banyorobo subole bwabo batwale freedom yabo bakole bintu toramo nandegera tokokora mangana aya toliko yakora tuchaetonde gose tokokora kende gyonse etokokora mangana aya esengenjo nga sanity must be there. Kurengana no coordinator w'abanyakonda abo of man ndieki nigatebire omusangirekano bw'elituko lya lero nigo orengete chidelegate choka entumirana buna delegates abantu bande twarole bakubulia mangana mange nga chikontractor cha umirana chiarenge kianda ndagete ko basomira ichiko e constitution yaito delegates babere kuru every sub county chinguru choko umerana ekere delegates bachire abue bangana contractors bonse piba umerane tokwanirane nere egere chibese chichiakanu aba contractor baito bachandikire simply because batara akanu none bukwego tabanga bese chia bantu bakorire gasi nchirara mu buko garwa jinyorere bokimambe oigo omunyakirugo bw'abanakonda ase Lake Region Kennedy Nyakundi na watu basemyobo. It is very shameful egeto korore bintu bunebi nande munantu abaraito chole we want to tell Gavana wito airane back yari gereji kiara na abwate chiko ya procurement na abwate technical people ba procurement tiaba mu advice because by the end of the day into what the PPRA and I want to support the Kisii Control Session move to court. We as Lake Region we want to support you. I want also to petition a party leader yoto ya ODM Honorable Raila Amolo Odinga I intervene in this matter in Kisii. Nigo boigo abanyakonda abo bararirie anene omusangirekano monene wirachiko bagokorekana asa matuka mutwe ryo kweneke buno nyareko bagokoreta amo abanyakonda bonsi ime county ya Kisii na boigo baria ba Lake Region chairman yakwa no Kisii County contractor association omokutano no monene sana na ande I'm going to invite aba contractor bonsi Korumigori Omabei Siaya Kericho Bometi Bungoma ngocha baro mokutano oyo dotwaro mokutano monene tarehe 12 kiraba Ramisi onde bonsi ro munyakonda onde bonsi ole e contractor sariki 12 kinsainye kulipoteri gataseni kia Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Mbuya mono murikeito Josephat Amisi ase oroboti ororo
kemeri yechae kurwase factory ya Nyamache ni gobono barene bakogokera neye magega ya barabwo komenterwa ekerengo ye bonus asuburimi bwa bwechae kurwa chishiringi emeronke ebere weka chishiringi emeronko etatu ayangorengana n'umunyakirugo bwe factory eyo uyotebire bunani go barach kubwatrana asogokinya ebirenko by'oburimi bwechae asenseme yo Mildred Momanyi no roboti urwaso bwagare bonus nigo yaberege kuganyerwa mono n'abalimi bechae nabono nigo yaberere ange hase bono factory ya Nyamache eye gutoka imeye bunge yabo basi wetera obuteneri bwabo batebire abalimi mbakigokonyeka wetera bonus yeyo era kigocha hase bono baranyore chishiringi emerongo etatu ase kilo na nigo baganirie abalimi gocha kogendera korenta echaengia ase factory yeyo eligo kigokinya ebirango byo bwonchoreria gocha isiko nekyo nakikiragere echae ekineri goli baitu yamono sana bakorie gas bonds we factory bali bonse stakeholders tubwataine koreta mangana ye bonus ye ya chasiringi sarasini ikia somole mintu abachi siringi emerongo etatu ingakirio tu abate siringi emerongo ebere lakini twasukire twabaire siringi emerongo etatu igo ayonsi gakorekana ta sengenjo tuiguanaine bunaba director abakorie gas be factory managers nabali mubaitu bonse nabali bali kitundu bali igo bono ngusaba igakomoraki tubwatirane yegera next year tonyore ngana ende twasukire chishiringi no 10 na 20 go chigoro tobe tukubakane bonus ebiasara biechae birorekane biasabali bono mumanye tabali mubaitu go tuarenge siringi 20 tuaru mwako lakini go tuaruete siringi 7 ilia bakuru barengo 7 baba tugajo kaba 20 twabaire merongo 3 bono rende mutakorete chae ese kitundu bali eliegere echae ya itebuche igorire genda inserio ku manufacture mukore chae irengi ya motorengia amatabere n'enkoro toni echae ya ito agenda isikubia nigo batebire abalimi bensemeyo mbachikonyora amoyo yechae ase chishiringi chiri bubere ne chimeisano ligolirire inse kubwa konyora uyo muganye okuyo bwachere wake guru Nairobi ese oda lakini rende ntobwate information ngoye wiki ya tarehe 15 waikire Mombasa naende nkobo distribute torioja ase farmers naende oborabe chisiringi 2500 eguni last time watu wabaete 3500 ase chinga kiecho nigo barwa obosemia guchiase abalemi igoro yokurenda echae ase boigo batebire emeroberio barachikubwatia ase amatuko alebosio mwale gwanja muna ino abalemi baito na itu nabalemi tole batora ba director tobwaterane meto tiende yose goje chenchi igoro yechae ya quality tobwaterane tole ate echae ya factory ne quality na rochibes omukarani okarago goiteria echae no bwate right yoko boring echae na iteligwa yere gosenembe mukarani tari faino genda tu ana office manager simbaro kar manager basi yera ba director mbaro abanya komiti mbale chitundu bali mwanchi
Wabe University ya Kisii ritkolero batwara ikaro somusangirikano amo na borokia ase ogosanga igoro yemechando awane no gunchurira kwerire egatia yanda manke ayo batebire akoleta oburemeru bwa magendero nigo batebire na aso kubwatirana nigo baochia koria chinchira chokugayana emechande yo elio gokonya ase barabwo kwegendereria anene chinga kibare ase skuru muriketo diponasanya na manke. University ya Kisii nigo yatwara umuroberio public lecture asokwena na maigerio yokurinda ebintu bitwetana inegati ya borokiwa mona borokia eliogwe semia ase oboagare. Today we were having a talk on sustainability and looking at how we can bring sustainability to the classroom, a very important concept that we want to impart in our learners because we want them to know that that which they do today, the decisions that they make today will have an impact on their tomorrow. Wacha ase okwegera iguru ya okurenda na amazingira kurenda amangana atwetanaine ase uchumi na ase bilionse bitokonyaka abantu gukora. Kuhusu maudhui ya leo tumezungumzia uhifadhi na zaidi jinsi ambavyo tunaweza tukahifadhi nyenzo ambazo zitasaidia sana hao wanafunzi wa leo ama hata sisi ambao ni wa leo tupate kusaidika kesho. Gangenene yokwena na maigeria ya no koenekianga ama tukagocha abantu bonsi imbatu arobo semia bwokomenya na kwegendereria. Totale ndeti birito bwate birinya sato ire asobo gima bwaito ebe na mazingira ebe na masomo ebe no gima bwaito ebe ne chimesa cheito wotorigireti mo gima bwabosio ntochikonyara kwato konyara obokongo. Ni nyenzo za uhusiano, kuna nyenzo za kuhifadhi mazingira, kuna nyenzo za hata kuhifadhi masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo wale wote ambao wamehudhuria wamefaidika sana. Tumejifunza kwamba uhifadhi huu unastahili kuchukuliwa na kila mmoja wetu. Omurubiri yegagokora na Dr. Gisore ni ganyara kwerera gati yemechanda nene yue korea to buremeru asokubekomokia na koerenda. Problem is that we really don't have that knowledge of sustainability and we don't even see how it comes in. So convincing people to let them get to think about it so that they can incorporate it becomes an issue. But the more we talk about it, the more it becomes a reality. Have the task of ensuring that the students are equipped with the knowledge, the skills, the attitudes and the values that they need to have to foster sustainability. Boigo nigo banyara gusegeta obuye bwogonchurira chimbwa chaito elio kwegendereria. Nande twegeri bunga goikato chenche biranga libyeto ne chimbwa chaito eligo ikera egangenene yokorenda birinya sa anyare kwa bakagotwa. We wanted to enable our listeners and learners to be people who can think creatively so that they can make sustainable decisions, they can come up with sustainable practices. Uwasioku boko yorua maiso ngati yokumanya ekerengete mwanyabanto aso wekinia chinsemo chionse. It has been an eye opener so that now we embark on filling the gap in as far as education for sustainable development is concerned. The issue of sustainability is an emerging issue, but it is one of the issues that are tackled when you look at the SDGs, that is the Sustainable Development Goals. I understand that public lectures is part and parcel of the role that universities are supposed to play. Gunko ripoteria egetaseni Ndizi TV kuruase University ya Kisii yuko toke MCA County ya Kisii elitalia Ndipon asanya. Mbiamono murikeito Dipon asanya ase oroboti ururi
Ngorwa Gusii nigo muraibwense Dr. William Samoei Ruto abeire gakogokera egetambukiro akie kamati yoborendi ase obumo bwechinse ase okoanchera na gutuma aba obisabo borendi ochi ase ense ya Haiti erio gokonya gutinya oborendi kubwatkana netse yechigendrete ase ense meyo okona chinga kiecho Ruto ningatebuna ense ya Kenya nigo yerwete kegima ase okoroberia gutuma aba obisabo borendi ochi ase ense meyo na kweneke buna uborendi bwabere bogotingiwa no murembe kwenekiwa ase Haiti. Express our determination that this mission will provide a different footprint in the history of international interventions in Haiti and emphasize that it is aimed solely at providing an appropriate environment for the leadership of both the political and civil society sectors to usher in stability, development, and democratic governance through a political framework owned and driven by the people of Haiti. The resolution marks an important moment in the history of global multilateralism as we engage in international collective action that places human security and dignity at the same level as state security and sovereignty, and enables the nations of the world to discharge a collective moral duty of securing justice and security for all peoples. Chinga kiechio boigo omorayo ibense Dr. William Samoei Ruto ni gabagakora egeikaro kyaba waziri ase nyumba y'oburaya State House mu Nairobi erego kwanira amangana awayo arengeta magendero anene ase chiwizara Ruto nigo aberega kugania aba waziri kwene kyabunango kyanya bare chi budget ase chinsemo ase ekerengo yeikomi igoro yemia unenchemo yogo konya kugayana emechando eyo yaberege kuirera okoirana magega kwa mangana uchumi.